Feto nia partisipasaun iha prosesu dezenvolvimentu nasionál importante tebes. Iha sábadu semana ne'e, Arkivu Muzeu Rezisténsia hamutuk ho UN Women komemora Loron Internasionál Feto ne'ebé ho tema Fahe Esperiénsia kona-ba Luta Rezisténsia Feto Timor. Diretór Ezekutivu AMRTIP, Jorge Alves Wemoris hateten, ho objetivu komemorasaun Loron Internasionál Feto ne'e fó solidariedade ba Timor-Leste nia autodeterminasaun independénsia. Portantu, feto nia partisipasaun iha prosesu dezenvolvimentu nasionál importante tebes. Feto bele foti desizaun ba vida nasaun nian, inklui ba konstrusaun Estadu. Parabéns ba feto veterana Timor-Leste nian, parabéns ba feto Timor-Leste. Ohin, loron 8, AMRT hamutuk ho UN mak komemora 8 de março, loron feto mundiál nian. Ohin, ita hakarak fó parabéns ba feto Timor-Leste, no mós ba feto internasionál sira ne'ebé fó solidariedade ba Timor-Leste nia autodeterminasaun, ba independénsia Timor-Leste nian. Ohin mós ita hakarak hato'o katak, hanesan diretór ezekutivu hakarak fó mensajen ba veterana, veteranu sira hotu-hotu iha Timor-Leste. Ohin mós ita halo espozisaun ba fotografia rua hosi Prezidente Nicolau dos Reis Lobato ninia espoza, Isabel Barreto, i no mós ba Ministru Defeza, primeiru governu konstitusionál, 1975, señór Rogério Lobato, atuál Prezidente RAEOA nia espoza. I saudoza rua ne'e mate ba Timor-Leste ninia kauza ba independénsia. Tanba ne'e mak ohin ita halo pela primeira vez, ita halo espozisaun ba fotografia rua ne'ebé importante tebes ba povu Timor-Leste i liuliu ba jerasaun foun sira, para atu bele koñese eroína sira ne'ebé fó sira-nia vida ba Timor-Leste nia independénsia. Feto nia partisipasaun importante tebes ba iha prosesu dezenvolvimentu nasionál. I feto sai parseiru ba mane sira hodi alkansa objetivu ukun rasik an. I ohin loron feto sira sai parseiru ba mane sira objetivu ba dezenvolvimentu nasionál Timor-Leste nian, ba konstrusaun Estadu. Enkuantu Parlamentu Nasionál fó apoiu másimu ba atividade komemorasaun Loron Mundiál Feto, fó hanoin ba Timor-Leste nia independénsia, erói no eroína barak mak fó sira-nia kontribuisaun, tanba ne'e presiza valoriza sira-nia luta, maibé luta ida-ne'e seidauk hotu, no sei kontinua husi jerasaun foun sira. Obrigada barak, ha'u hanoin ita komemora Loron Mundiál Feto nian, signifika katak luta ba feto ne'e la'ós iha ita-nia Timor-Leste de'it, maibé mai kedas husi mundiál feto barak mak kontribui sira-ninia luta ba sira-ninia, ita-nia luta kona-ba igualdade. Agora, pozisaun Parlamentu nian, ha'u hanoin katak ami suporta tebes atividade sira-ne'e, liuliu ne'e atividade ida ne'ebé maka halo iha Museu da Resistência, hodi fó hanoin fali ita katak ita-nia ukun-an ida-ne'e la'ós monu de'it husi lalehan mai, ita-ninia erói sira barbarak mak fó nia kontribuisaun, liuliu ba ita-nia feto maluk sira. Ohin istória ne'ebé mak sira fó sai liuhusi vídeo, sira la'ós iha ne'ebá ba tein de'it, maibé sira mós ajuda ita-nia gerrilleiru sira, sira mós lori kilat, sira mós kontra gerrilleiru sira moras, kanek karik sira mós ajuda fó kurtivu ba sira. Entaun luta ne'e luta ida naruk tebetebes. Hakarak ka lakohi ita tenke valoriza ita-nia eroína sira-nia luta iha pasadu, para ita hodi haree ba agora no ita la'o ba futuru. Tanba ne'e mak horisehik Parlamentu Nasionál mós organiza ona komemorasaun ida ne'ebé hanesan, atu nafatin fó hanoin ba ita tanba luta ba feto ne'e ha'u hanoin seidauk hotu. Luta ba feto nian ne'e la'ós ita-nia eroína, ita-nia beiala sira-ne'e, maibé ita tenke kontinua nafatin, tanba ne'e mak ami orgullu komemora loron ida-ne'e, no Parlamentu Nasionál ami suporta tomak, liuliu ba ami deputada sira, klaru ami fó apoiu tomak ba ita-nia feto maluk sira, iha mundu tomak, iha Timor, iha ita-nia área rurais sira, ho ita-nia labarik ki'ikoan sira, inklui feto ho defisiente sira, ida-ne'e ami Parlamentu, ami fó ami-nia apoiu tomak ba komemorasaun ida-ne'e. Iha komemorasaun Loron Internasionál Feto ne'e, AMRTIP mós realiza espozisaun fotografia rua, espoza Prezidente Nicolau Lobato Isabel Barreto, no espoza eis-ministru Defeza tinan reunida 975, Rogério Tiago Lobato. Tanba sira na'in-rua mate ba luta independénsia Timor-Leste. Espozisaun ne'e ho intensaun atu jerasaun foun sira bele koñese eroína sira ne'ebé uluk sakrifika sira-nia vida ba ukun an ida-ne'e. No partisipa iha komemorasaun Loron Internasionál Feto ne'e, membru governu, membru Parlamentu Nasionál, feto veterana sira, inklui bainaka importante balun no estudante sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.